Jadi untuk yang figuratif language ini membuat tulisan lebih menarik dan ekspresi. And then the last is imagery. Imagery is descriptive language that helps readers imagine what they see, hear, smell, taste, touch. And then writers use imagery to make prose more vivid and realistic. In healthy imagery helps students improve reading comprehension and imagination. And then jadi di imagery ini membantu pembaca membayangkan situasi secara jelas. The next presentation. The next types of style. First, frozen style, a very formal and fixed language. Jadi kalau frozen style itu biasanya digunakan di ceremonial text, laws, official speech, and praise. And then formal style, used in formal situation. Kebanyakan digunakan ketika presentasi, seminar, interview, ataupun meeting. Dan karakteristiknya biasanya polite language, complete sentence, structure, not casual. 3. Consultative style, a semi-formal style used for two-way communication. Usually used between teacher and students, doctor and patient, lecturer and university students. Characteristic, polite, interactive communication, not too formal. And casual style, language used in daily conversation with friends. Characteristic, relaxed, sometimes use slang or abbreviations informal. And the last, intimate style, a personal language style used with close people. Usually used between family members, couple, close friends. And the characteristic, very personal, sometimes understood only by certain people. And the next definition of tone. Tone is the attitude, feeling, or emotion of the speaker or writer toward the audience or topic. Tone shows how someone feels when delivering a message. Types of tone: polite, friendly, angry, serious, humorous, and sarcastic. Jadi kesimpulannya, kalau style itu cara penggunaan bahasanya, tapi kalau tone itu lebih ke emosi atau sikap dalam bahasa.
the door now. Berarti close the door now. Berarti masa bisa ya apa? Lebih ke casual. Katakan lebih ke berbicara sesama manusia. Terus ternya maksudnya apa? Serius. Close the
student, murid itu bisa tahu kalau ini artinya senang, kalau ini nadanya sedih. And the third is to develop the right skills. This helps students choose appropriate words and tone based on purpose and audience. Dengan memahami style dan tone, siswa belajar memilih kata dan struktur kalimat yang sesuai saat menulis. Ini membuat cara mereka menulis tidak hanya benar secara grammar, tapi juga
mendapatkan skill dalam membaca cerita yang kita buat. Bagaimana kita membuat pembaca merasakan feel cerita yang kita buat? Baik, saya akan menjawab pertanyaan dari Ismi. Perbedaan frozen style dan permain style. Contoh kalimat, apakah harus pakai formal di formal situation atau boleh pakai frozen style? Jadi pada intinya perbedaan frozen style dan formal style itu kalau frozen style itu kalimatnya lebih dibutuhkan, tapi tidak bisa diubah. Tapi nek formal itu resmi tapi masih bisa diubah. Seperti contohnya kalau frozen style nih, by the grace of God Almighty. Itu kan contohnya kayak dengan rahmat Tuhan yang Maha Kuasa. Itu kan lebih ke resmi banget dan sakral. Terus contoh lagi, I hereby declare this event official open. Dengan ini saya nyatakan acara resmi dibuka. Kalau contohnya yang formal, misalkan good morning, today I would like to explain my presentation. Atau I appreciate your opinion. Jadi masih bisa digunakan ke kayak keadaan normal. Tapi kalau frozen itu kayak lebih ke sakral, resmi banget. Dan jarang dipakai di sehari-hari.
jadi nggak usah langsung terima kasih sudah hadir nggak, tapi langsung dengan ini sidang dinyatakan dibuka. Mungkin itu aja bisa dipahami Mbak Ismi. Langsung.